Buổi sáng mà, làm ngày mà. Luk kiu mì kim kít sỉ pang a, kon nam mì kim a cang sỉ lê. Bát nảy mưa năm a tin thanh ra pa nảy mon sing tưng công nảy mưa năm a tin vơi lô đây. Cởi can kếp thần tông a cha cao công đích bố ơi. Sing Thái ma kin tham tâm lek lô, sing ao cha Pháp ma kin a chê đa tâm ư khang. Lek na đảy păm lin na luk nam khang bố đảy păm a cang luk khiu. Khăn này đây á, đây đây, au ma, đây mày. Ra bên này au toi pa khảu ma, ra au pet au cay khảu ma chang jing khăn này. Bát nảy mưa năm a tin thanh ra lô pa nảy mon sing a tưng a không nảy mưa năm a tin vơi lô đây. Chào em nha. Chào con nha. Luk kiu sing long các binh a ma đồng vương a kon nam sing long các binh a kon la ba nơi. Binh ma ma đô kên tự chỉ a mê nhị bên ma chắp na sa kênh. Bát nảy mưa năm tin thanh ra pa nảy mon sing a tưng không nảy mưa năm a tin vơi lô nảy. Em mong ba chỉ chơi mấy con rồi. Sing Thái long tư tàu mây khang, ơn Thái ma ta ma tăng pay con. Xin phép meng tơ đinh a ơn Thái đặt cô kinh tính ba ơi. Chào em nha. Phâm nảy ma phâm na lô phâm toi na phâm mơ lăng. Sing tương ma se ra bi tăng văn na sing ngạo cha Pháp ma se ra khuăn lăng sau. Đi tóc đông mương ta ta đêm binh a ác bay lơ au. Binh ma năng thun thục thun a thảo lún lão khân lòng khân a lòng xì lì. Tư lô sing lòng thái lòng tư tàu la máy nga nơi. Sing Thái lòng tư tàu máy khang. Bay con sing Thái lòng tư tàu máy on ơi. Ơn Thái ma ta na con tang lai xin phép meng tơ đinh. Ơn Thái đặt cô kinh tinh ba ơi. Phâm nảy ma phâm na, phâm toi na, phâm lăng tương. chả đa phâm chang pang. Lai pha nả chang, sương tương nả chả đa vị tăng băn, sương ao chả pha pha se quan nơ sau ơi. Tẹt pi nả sau bô lao a nai, sa khăn tăng khai mi lao la nai lao đét ơi. Chào con nha. Chào Linh nha. Chào con. Pê siêu sư khâu mắc tơ kung a lục kiều đêm binh a luông pay tong ơi. Nả peo còn sắm nhá, bên này. Hết pang phải mình. Au sắm mà hết pang phải mình trong phòng. Bạt này mơ năm tiền thanh ra, pa này mọn sinh thừng, không này mơ năm tiền rơi đô đây. Sa đi. Thầy nắng chốc đi mê na pù la chả pháp năng pặc tù bên phế bơ. Cơn sốt đi là sao mẹ, đến thằng kia sao? Gọi là biết thằng kia sao sốt. Kiêu sinh tương pay ca na lương khai thác, cứ sang đây nằm trong làng. Chị đang với chị Phước đây. Lục kiêu đêm binh ác kiêu dân na còn nam đêm binh na quần đồ dư. Đủ rồi. Cái năm lấy cái cá trôi à, mà sắp ba để lấy vía rồi. Biết khải đá nữa. Pên da, mi pên pong, da, cả mai dè, hè cái trắng bơn chi ni, mau. Năng xí mai dè. Lục kiêu đêm binh mạ du thiên binh khiên du pha tướng mạ phúc phu lụ thiên chư. Cái vọng nè, nong au bếch khẩn nà lươn nè. Đêm mau các binh quần đa vàng binh mạ tướng sang binh na quản tướng bồ binh mạ thầy ông binh na quần thầy cú. Đêm binh mạ thầy cha binh quần thầy tử binh mạ con nam binh quản con điêu. Hả? Cau dầu cau á? Có lá cũng được mà. Thế đi đâu đấy? Hả? Cứ tàu lá xuống đây thì được rồi, đi đâu lấy? Binh nhà na chả tần con, binh lô mọn tần theo, binh con na nam tần leo, ơi sang đi. Và cô đã bảo là làm trong làng Bến Tre cứ sang đến mình sang đường sắt gọi cô, cô ra đón. Kin nhà on du tông nạy căn mà, đơ san kin nhà đa du tông nả mơ phá ba luông căn lai. Cái đính lông mày sửa, đính này. Cái đính lông mày. Cái đính lông mày sửa. Ôi mơ các binh mạ thầy cha, ôi mơ các binh quần thầy thơ ơi, pay bên hửa chê hán khảu páo ơi. Ôi binh mạ con ai hiểu thiên lông con nam thiên tài tướng mạ phục tô lô thiên chư ơi. ꞌva kẻo ngay ngay. Kẻo ăn bay pên sung, đu lông kẻo ăn năm pên toi. Lục kẻo sắp ꞌmá ác ꞌpú đảy nhôn tâm, ꞌcốn ꞌnặm sắp báu lu son ꞌmí đảy pay nhôn nháo. Lục kẻo sắp ꞌmá ác đa ꞌquá lu ꞌcốn ꞌnặm sa lu ra săn đa dú. Chếp pau tham ôm sếc nhà vô, chếp pau pet đôm sư nhà vang. Ây. Sắc sĩ khảu ꞌmặc tha lục kẻo tốc sư pháp đảy ꞌmá, ꞌcốn ꞌnặm tốc sư tha đảy ốc. Lục kẻo ꞌmí sư sếc chếp ưng, ꞌcốn ꞌnặm ꞌmí sư tha nhá la khổ bên chếp ưng. Chếp pau ngân sên pát vang ꞌmá ta sên cơn chếp pau pô kim ngân sên than ơi. Phung đang. Thơ tốc chắng sai pơn na bơ ꞌcốn ꞌnặm sai. Chếp pau nẳng tăm pốc ương sa khảu pú ương sing. Chếp pau năm teng tí lai sao la chếp mơ năm khi na tàu lai đi. Păng phải mơ khân khai kiu mau, păng pha pay khân tang kiu khai đô kiu khai nong bốc khổ phung đang kiu nư au pơ na đang đa chết số. Chếp mơ nẳng nong na pau nau an na chếp lông pô khảu chăn na chếp lông bản pô ngọ pơ nong ma thứ sáu. Chếp lông ngân sên pát đô vang bát cả sên tân na chếp mơ cô kim ngân sên tan ơi. Au song thiệu riêng mà tặng ăn păng phải còn đấy. Hết để mà hăn ăn păng phải là au kim ngân mà tức nữa. Chếp pau nẳng eng tai thầy thân, chếp pau cô eng nhân thầy an ơi. Chếp pau nẳng tứ phúc cả lên pha, chếp pau nẳng tứ đa lên nó mây. Bóng đao mà đô đảy mà xinh nhà, bóng đèn mà đô đơ con nó đảy. Dán khảu đấy, dán khảu vào. Dán, chếp pau. khổ vàng năm khổ bạc mà xin phép thứ mạnh để khổ kim mơ khổ ngân ba đi. Chép pau năng pay chạy đòn khoăn na, chép pau phi phai đăm đòn đi. Chép mưa năng nong thái băm pang, chép mưa năng nong tang băm đi. Chép mưa năng đai lệch thu mu đai su pet tiếp tu mu tai tăng năng mu tai lên này. Cái thu mu nè hả, mình áo mà pem sao thổ nào mà tầm về khỏi áo mà nong song na chê à. Chép mưa căn ngô quỷ sung ma, chép mưa căn ngô la lỏi sung khâu, song đàn bóc cười hổ, vi giang đàn và vi hổ. Chép ta tai lô long câu vàng đòn khoăn na, tai tăng pay long vàng đòn vi ơi. Pơk vi nong bóc khổ phung giang đô tiêu nữ hào pa đang chết ra số 30 bơ chết ra pì lên tôi ơi. Chép pau năng gơ cô mai na lung cậu chép pau cậu hổ săn, chép pau mai lung a pội ma cậu chép pau sai hổ mình. Hổ mình nong bóc khổ phung giang, chép cậu tàu sổ hở nong va la chết ra số. Chép pong năng trội tăng cắp mắc tăng đi, chép long dầu cơi xác, chép pau năng đau mắc cơi son, dầu lọc nở cau non cơi hậu. Đi nong đi tui kẹo tai mà, anh em họ hoang đi tui thường tai đảy. Pay theo lễ vị giang, pay theo là pang là phung họ. Em tỉ mà chép con đô kem nóng nọng chép bát theo. Ăn tê mình pay đón khăn như tả nặng này. Đại dương các con a hiểu chép đô là đại mon các con a nặng chép lêu ơi. Lê này na lo tiểu ta cả phần na păng này na lo đã tặng ta xó này. Lê này na thú vị mương bần na păng này na thú lòng mương thả ơi. Tô kiêu ao tinh tinh vong phần na có nam ao tiếng đàn là vong bỉ ơi. Làm sao rồi em ơi? Sao lai poi em ơi. Đảy lôn tai ơi. Lục kiều phủ vị khăn lăng mà đa qua lư văn khăn lăng lăng lư đa du. Lục kiều lòng chạp bẻn phủ ngai, con nam lòng chạp tay phủ ta, bơ chính nghiện nhà cha cay đàn thầy thư. Thầy thư năng ma ác đuổi nam, cha ơi năng lư san đủ yêu. Ai cha đồng non con thứ mới lơ mơ ốc cái xì păng khăn tăng xì lì, xì đây lì coi mà, xì đây là păng coi nai. Tí chị xem cho. Chắp bên mơ phu tạ đa qua, chắp tay lòng phu ngài đa du. Mà phải bài ngà. Bắt đầu ấn vào cái này, cái ổ điện của bà mẹ trong nhà này, cái ổ điện này, để cắm để hút cái khói ra vào nhé. Thế là xem ổ điện mà cắm có hút có khói không đấy. Chị cũng chúc em nha, chị chúc em cũng nhiều lộc nhiều tài, hai chị em mình như nhau đấy. Cái này để đấy, để hút khói. Cái này để đây đi. Đây, cái này. Để cái này vào. Cái này đấy. Dịch vào trong này đi. Trong. Ê, thì lấy cái trong này vào nó ép. Cái lăng tê. À, khẩu ăn. Khẩu ăn tê, lốc tiêu diệt cả khẩu ăn. Đấy không? Chào gì nhá. Tăng cầu hồ mới khẩn ách chia. Đấy, tăng cầu hồ khẩn ách mới chính phải. Ê, pay mă ni. 6 mông đê. Rút lên bà ơi. Rút cái quạt lên, rút chốt rồi lên. Nó đang quay không? Rút lên. Nó quay á? Rút lên, rút lên, rút lên. Rút chưa? Cái này rút rồi. À, thế à? Sai con na, con na na, sai các quan linh sĩ. Con năm chào bà mẹ đấy. Thế này bác Lệ em ơi. Bác Lệ. Sáu cậu con vẫn trẻ. Em ở đâu? Chị ở Bắc Lệ. Binh pay phốc lô con na quan ơ, đao binh pay ta ca tăng con chú anh. Binh pay phốc lô na tơ. Ta ơi, tôi ta đi, con quan keo đi la đi dòng ta. Keo thân ma ác xê pang, con nam thân đơ thân xê. Au cọ pắt cải đe, au tiêu dêng chang lông ăn pắt cải mà nọng ê, ăn thủi đe, ăn thủi 3 triệu đe, bớt cà ma đe nè. Siêu mê tao khăm cà na khai tông ơ na. Siêu mê pa khăm khân mương tông ai. Hôm nay chỉ có hai mẹ con thôi. Siêu mê tao khăm khân khai tông na. Siêu mê pa khăm khân mương tông ai. Ma khai tao la khai si pa nga lơ luông tăng tao la tăng si đi. khay đô vảy con a sa, con năm nhặt trong khay bông vảy bông a ba, thủ công cũng khảu mà đa hưn. Siêu thiêu lì khảu bái cá tăm a voi, siêu thiêu pang khảu bái đa sỏi tăm tơi. Cảm ơn em nha, đã quen bà. Tơi đinh a chảu cốc ngàn ô, tơi sân chang cốc su, đong mạ tơng khảu khai ngu a quân lơ sai tay cắc đinh a cử đô ma. Lục kiêu năng đong mạ bên a đong a con năm năng đong a bình bên ba cơ quạt năng đong sa đa gai sân. Đang mát ngai đinh chính đồng bình ngai tam bơ tới phụ năng thủ công đất đồng thành vang thủ tì đồng giang khay tu song phá. Têm bình căm chuối ngăn kết tam, têm bình căm chuối vàng kết sân. Kết tơ năng tam cắt bay pang, kết mỡ lơ tam ngăn bay lê ơi. Lục khảu mi kheo lê khân a tang, lục khân mi kheo lê pang khân đôi. Bảy mơ năng tam a pô cơng sa, bảy mơ năng khảu phủ hương sinh, bảy cô sa lê tinh, bảy mơ khay hương sinh đê tam ơi. Bảy mơ năng tông pơn pay a, bảy mơ năng tông pơn a pay keo, bảy mơ năng tông a teo pay măng. Kiu khay nong bốc khâu phung gang la teo nư ao qua năng chết số 30 bơ chết a pi lên tôi. Bảy mơ năng đong pao lao ăn a, bảy long cụ khâu săn a, bảy long a bản bu ngó ơi. Bảy mơ năng sư phước long a thêm a, bảy mơ sư kheo mơ sư đeng long đôi. Bảy long cốc khâu ăn ô, bảy long a bản chê chay, bảy tư phúc lên phá, bảy tư đa lên nó ơi. Bảy mơ năng vong đeng vong đao, bảy mơ năng vong a đao, đơ vong đeng đu đảy, ma đu đảy, con a thơ, long đu đơ con mon ơi. Bảy mơ năng ơi tông tâm ăn đơn nga thi a phung, hà hốc ăn đơn a lông thi vang. Bảy mơ năng kheo lê ba sinh a, bảy mơ năng kheo pang ba đê ơi. Bảy mơ năng phai khay đon quăn a, bảy mơ năng phai đăm đon vi, đon vi năng ơi. Ơi cũng au ốc su, châu nghiêm đón thân au ốc tiền châu sang ơi. Pay bơ năng thông phân cây cô, pay bơ năng thông pô cây kheng, thông phân cây cô này khăn a leng, thông pô lơ cây la kheng khăn a cây. Pay bơ năng long la cô cai pân, pay bơ năng long la băm cai chên, pay bơ sam công na, pay bơ ha công a pân. Công na sau, quan tài na sang mi bơ. Pay bơ năng pet ác tai tăng, pay bơ năng pet ác kẻo tai lô ơi. Pay bơ toi pa đi chang ơ bang na, pay bơ toi pa la nảy chang ai, pa đi pay long ai pơk păn, pa nảy coi long đơ na bang pơk mi ơi. Pơk pi năng ơi a, chính đa nong bốc khó phung ơ giang a, tiêu nữ lơ ao qua đa đa, đa chết số, tham khếp bơ chết đa pi lên tôi. Pay bơ năng ơi a, đơ cô bơng lăng na, pay long a chăm bơng lai, tai ta họ phung giang chính bơng a long phung ơi. Tai ma khâu lu chê khâu ơ ba, tai ma phân cái la ba khâu mu, khâu mu bốc kin ngai, khâu mu la ba kin lâu ơi. Pay au cau cau lông pay da, au sư ma păt cau ơi na ơi. Na, na, na. Pay a, măn mơ tơ na môi tông sư ma cà păt cau ê. Pay bơ năng ơi a, tưng tui kẹo tui tưng a, pi nọng du lương a, thê tai ba. Au ma cân môi hùng. Anh em họ hàng du lương a, nọng tai đáy. Tui kẹo mơ cân a, khai theo pang. A quả mắc may pay cân a, tăng theo lê. Pay bơ năng kem nhét kem nhi, pay bơ năng kem pi kem a nong. Thiêu lê mi la la dường bảy đô, thiêu pang mi la la mon bảy leo. Nê nai na lo đa têu ta phan na pang nai na lo đa tăng ta son ơi. Tơ lục kung bay lê khâu ta, còn nam kung bay la pang khâu na ơi. Lê nai mơ khăn a khai kiu mau, pang nai pay khăn a tăng kiu khai, kiu a na khai nong a ba la kiu a na mau nong bo cây. Lê nai pay mơ hai đon quan na pang nai pay long a vang đon đi ơi. Lê nai năng mơ khăn a khai tếp cau la pang nai pay khăn a tăng tếp minh ơi. Miên pang lai pay căn na tẳng cau ma đei. Chao chăn. Tu lơn đảy hom bok cô thi cốc đảy hom ba na đảy hom xã sen đin na gia đình đảy bình yên mãi mãi. Nảy lê ma tưng phủ thô công bảy pang ba khâu công thô tỉ thô tỉ đông deng la son lơ pon son đu đông deng la sư anh. Thô kiêu bảy lê khâu thô tỉ bô pay đai khâu thô công bô pay đai pay pau năng căm păng phải ma sa căm păng pha ma sét sét khâu năng thô tỉ ya au chăn sét mơ khâu thô công au chính anh. Thô tỉ đông deng ơi thắc măn bốc lòng ư căn thắc măn ba lòng ư chu măn bốc bưng sai tô ma bưng sa tô ốc. Cốc cái vạn vạn cái cương chữ vương độc thơ đam minh lung tới na minh ma tới ninh minh quân tới tàng. Lục kêu đem binh ma khân đông còn nằm đem binh quân pay tèo thơ lục kêu âu tổng tâm mương cốc pháp chia bạc chủ thay binh thầy binh thương lư. Binh ơ nhà cha khẩu con binh lục mòn khẩu tèo khăm khân phú thổ công không thổ tỉ. Thổ tỉ du đông deng la son pon son đông deng la sư thổ tỉ mơ côn cá công sao mơ côn bốc côn lục bốc khổ bì giang lục lan bì ô. Tỉ ở lòng ma chơng mường ở lòng ma cái ông ở đây du khai pôn phú du không mù nan. Thổ tỉ ơi, lao tèo mì phắt tư pi chai mì sa tư pi con ư. Ăn này có pháp ma xê pang khay luông ma xê lê xê lê khẩu thổ tỉ tỉ sa xê pang khẩu công sao tỉ sét. Sét thổ tỉ au chăn sét thổ công au chinh bi đảy dăm giá cá minh bô đảy dăm minh lăng chinh. Phớt lăng khỏi khẩu pác thớ ma than sa lăng khẩu cương nam ma vòng ma vòng thổ quan ma than thổ chu minh chu than chăn minh quan than chinh. Bô đảy pay than lông than la binh ma bô than cái đan bô chân ma ác khẩu liền sa lơ san lên sét. Mà lục bác tiền cương lục lơn tiền xà khỏi du tỉ thổ công không thổ tỉ khay pác lông chăn khay vàm lòng hà háng. Thổ tỉ ngô tô côn ca công sao ngô côn bàn côn lục bốc khỏi vì giang lục lan khỏi phùng ngộ khỏi mi chơng mường mi quay hang. Lục khỏi đảy pay tớ mà mư pay nứ mà quá ngô khẩn khẩu xăm nhằm bàn khẩu tròn đây hang. Mờ này hăn mì khiêu lê khẩn tang khiêu pang khẩn nô ngô chấp bao lê mờ nhà chấp bao pang mờ tiền khẩn tỉ thúc tha khẩn tang thô ghi hang. Mì lăng pô đăm xê lê thứng pô đăm khỏi sa xê pang thứng lăng lông khỏi sét hang. Pă tiê nê. Cô chị nhé. Phải au khăn à? Au song ăn lỏ mà té dưới cà peo khăn này nè. Con bắt thêm nào à? Con cái mươn bắt thêm này. Con lấy ý nè, quan sương ăn kiểu à. Sa khay lô hư đô ca hiếu se pang, khay tăng bình quan con năm se lê. Ni măn ăn bong này, au pay pạt băn con này. Hăm này coi mi la lẩu khao ngai, hăm này coi mi la ngai khao ai. Ba này pay mă này. Ba này au cái ba mẹ tết này pay mă nong ơi. Chào con nhá. Lộc keo du thô ti sai con na con nam du bong a sao sai nhing. Sai mưa các con a quan binh sĩ, son lao thiêu lệ khâu keo bảng binh tông, thiêu bang khâu keo la ngân binh Thái. Đa binh pay phúc lô con a quan, đa binh pay tóc a tăng con chú. Tiên tôi bưng na tân a binh dòng cai lúc ma na tiên đa. Cau pa sang au đảy vảy. Hê cau thiện nơ nong băn na. Muối à, thong muối. Sê long khay băm pang, sê long tăng băm lê. Sê long khổ cai pân, sê long băm cai chên. nả pét keo tải tang pay lông văng đon đi. Đon au nẳng tơ lục lên la, nẳng tơ nẳng lên, đon lê au tơ lục lên la. Ốc tông ngại thái tơ. Ốc tông ngại thái tơ. Bản thân ốc tông ngại thái tơ. Ốc tông ngại đa qua. Ốc tông ngại đa qua. Bản thân ốc tông ngại đa. Lô lô, tông ngại du tông teo tông ngại đa. Tông ngại du teo tông ngại đa. Tông ngại mi đai theo bính mạ tê ba. Au phan thủ lông da, cọc pay au phan nga, lá lông nga ta kơ. Au kem lek tóc ta. Kem lek tóc ta, cọc pay au kem ta tông lông tóc tê lông ta kơ, cọc tê tóc ta ta. Ta lông tóc tê lông ta ta ta, pay lông tóc tê ta ta, đu lông ma ta tóc ta tê ta nga lơ lông ta tóc ta tê lê. Tê lê ta tông hay a đa qua tê pang ta tông a đa đa. Để nó từ mạnh, bắt đầu từ để nó. ꞌmá ꞌchớ ꞌchớ ꞌmá thảu ăn đong ꞌpéng ꞌchớ ꞌchớ đa ꞌpéng thảu ꞌpéng. ꞌChớ pé, pé ꞌchớ ꞌmá khay ꞌmá khay. Pák keng ꞌcứ đôi viên na hai đôi đa viên đa tam. Con thứ của thầy là thằng này cả nhất đấy. Con này. Thằng này thằng cả mà. Con này đi làm không con ơi? 100%. Con thứ của con trai ấy. Đồng ăn tức năm, tức lòng. Lòng à. Vòng đao ꞌmá đơ đảy con thứ là vòng đen ꞌmá đơ đa đơ con mon ơi. Đảy bơ tông. Đảy ꞌmưa lăng khô bang khô bạc ba sinh ngà khô kim bơ khô lăng ngân ba đê ơi. Đảy ꞌmưa lăng khô bạc tếp lăng na khô kim khô ngân pay khăn tăng tê số ơi. Đảy ꞌmưa lăng lăng khải con pang. Au cái năm lăng để mà cắt lẹo bên ông ấy kêu khải mới tết á. Đảy ꞌmưa lăng đảy lệ tu mù à. À, mà tổng khẩu cũng bút thuốc à, mà đâu vậy? khong cai chê. Săm công nả pay lông nả công pơn. Hết công nả công pơn năng. Hết quan tài giám nả. Hả? Quan tài giám. Ki pa te à, ki pa te mi chúc thơm đó, mi khẩu niu pay te kẹo pay te này, ki pa te mi săng. Bia về. Pơn sia. Sư á. Nong bok khổ phung gang têu nư ao qua đang chết số lô 30 pơ chết đã pi lên khổ pay. Pay mơ nang côn máy pay nang pay ao na máu lang pay tay. Côn máy pay tay đang máu lang hên nhân pay tay minh ơi. Pay mơ nang lông mơ cô bơng lang pay ao mơ lông chăm ma bơng lang. Tai ta hổ phung gang lô bơng lăng phung hổ tai ta nẳng mi khâu nu chê tai ma. Bơng lăng nẳng mi phăn cay va cay mu ơi. Tai ma phăn cay la mu khao va tai ma phăn cay va khao mu. Khao mu bo kin ngai khao mơ na mu va kin khao. Bay long chổi tăng khắp lô, bay long mạc tăng vì là bay long giàu cơi sắc đau mạc cơi son giàu lô cao là non cơi âu. Bay leo năng cùng tôi kéo tôi thương phi nong du lương tê à long thương anh em mó ăn du lương đồng thương tê bơi. Phi nong là mê tôi kéo à ta em nhé. Anh em mó ăn mì à quá mà mày tại đây nè tại mà là câu lú chê cả ta tôi kéo mơ lư cái đó cả à theo mà. À quả mạc mày pé cái là tặng theo lì lô bay theo lì vi giang theo bằng mì. Mày mơ năng kem tên kem tia khi kem pi là kem nó kem pi nó bay còn mơ kem nông ma bay theo. Siêu lê mi lai mon, siêu pang mi la la mon lai dưng, lai dưng các con hiểu à bay đô lai mon các con à nằm bay leo. Bay lê na hơ lê à lo ta na con na bay pa mô pang mô la theo. Lê này na lo theo ta ka phần na pang này na lo na tăng ta son. Ê, em ở đâu đấy? Bà còn chưa biết em ở đâu. Khâu lục cũng bay lê khâu ta na, còn nam cũng bay na pang khâu na. Lê này mơ ka na khai lăng kiu mau à, pang này pay ka na tăng kiu khay. Nong à, au kia, này pay khảu lươn nè, mơi lươn song thang bộ này. Lê này pay mơ ai đon khuăn na, pang này pay lông à văng đon. Khảu lươn mơi lươn song thang bộ. Au đây tu pơn mẹ. Au khuôn ma chăng dê nghe. Lục cũng bay lê thuộc ta bay là pang thuộc đi ơi. Pong, pong ngân ngân đấy. Môi bát pong anh nhi lông bay lai ý na anh nhi à. Con này au cả túi mà tốn. Lăng mê ꞌnhính ꞌnặn sên pá ca ca quảng bá sên ơ cân ꞌnặn nẳng ꞌmí cô kim ngân ꞌlạ sên pán cũng ꞌmí lượt thứ pơk lông teo. Bóng cái anh Nhi lông pay lai hing na. Em ở Minh Tiến. Em ở Minh Tiến na. Minh Tiến. Sở gần Thanh Thí không em ơi? Làm hay. Cảm ơn em nha. Được về. Lúc nào đón hai thầy trò vào Nam đấy không? Chào em Minh Tiến nha. Nào lên chơi chị đi em ơi. Bác này, mẹ hăng mà pay mại này, không, mẹ mà pay mại. Tong sắm mẹ lai mại lấy này. 6 mông để này. Sau về sau mà mình tăng này. Ừ, thế à? Nào lên chơi chị đi. Bạn bảo pay đi, ký giả tôi mới chắc pay chụp chụp chạp chạp. Sám giả mà pay mà là hả? Mì. Mình pay chăn bố mì theo tính tại ý bên này là nó vào cứ mong rồi. Là nó cứ bận phận này, lầu hết phận lầu hết, bên này để pay sau mình đấy. Tăng phận nha. Pay tàu mì tỉ nó mình chắc then mình tổ năng pay để. Bạn vào ký giả đấy cứ pay chụp, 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 cứ hết chụp chụp vậy đó, cứ lên tù tì vậy đó. Ừ, đây là chị nha. Nhưng mà em có biết nhà chị ở đâu không ư? Mai à? Mà pay mà tô păn nó mẹ. Păn song sắm mẹ nè. Pay mại mà tăng ken. Lẩu sáu mại mà tăng ken đấy, 66 mà cắm sân mi đảy mẹ. Cái bàn lẩu nằm pay hết con mẹ rồi lại. Mà em là bé Chiến Thắng được á. Đã bình pay phúc lũ là con quan, đã bình pay tắc tăng con chú ấy. Lúc nào đón Thiên Thượng cho chị vào cùng Thiên Thượng vào nhà em ơi. Ta ơi, khỏi ta đi là con quan theo đi là đi dòng gà. Hôm nay làm gần nhà chị thôi, sát nhà chị này luôn trong làng. Thế là không bảo thượng nữa. Hôm qua 5 giờ người ta mới bói. Bếp coi tông thả chư bầm mà tảo quân tôi sao là giàu chư cũ. Bếp pay e đa cọc tam lũ lô tao quân pay e đa bộ tam ta ngà chi linh ơ con nằm xì đi. Leo tăm tăm măn đơ na ngà chi phô ngà hả hóc căn đơ na lùng chi ba. Xe ao năng nhà dọc khóc sinh nhà xe ao. Chon na khuăn na sẻo nẳng phai đăm chon na đi. Sẻo nẳng song phăn cai cô song pô cai seng a, song phăn cai cô nảy khăn leng a, song pô lơ cai la seng khăn na. Sẻ long cô cai quan na, sẻ long na băm cai trên, sẻ au ki căn tốn nêm la la căn nêm ma la tốn mình đô sông ở đây au phân bang. Cai au nẳng mình tốn nong a ba la cai au ti nêm la nong bốc nong bốc phung giang tiêu nư au qua la đang chết số. Vẹt đa tai lu long cáu văng đa na khuăn na tai tăng pay long a văng đon đi. Sẻ au nẳng cô mảy lung cáu sẻ ba thảu hô thăn na cáu sẻ ba tai ô minh. Sẻ au nẳng phủ bương lăng long a chum bương lai tai ta hỏ phung giang chưng bương a lăng phung ngõ. Sẻ au nẳng ngư trôi tang cà páo mạc tăng a vì sẻ long dầu cơi sắc đau mạc cơi son dầu lộc mưa cáu non cơi hậu. Song pang mi lai gơ̆ sẻ a đu, song pang mi lai mon na sẻ lẻo ơi. Sẻ nảy na lo tẻo ta ca phăn na pang nảy na lo tang na ta so. Sẻ nảy na tô binh sẻ a gan, pang nảy na tô pang a lưng sẻ. Sẻ au siêu lê mơ khăn khát ba na sa, siêu pang pay khăn na păn na. Sẻ au siêu lê long tong ai mua ta, siêu pang long tong nang mua ô. Sẻ lê long tong mua ma sẻ păn na, sẻ pang long tong mua ta ma sẻ ti ơ. Sẻ ti au số cho a rim, sẻ păn au kê chao sa. Ơi, khảu phi da ma kin na khăn ơi, ơn phi da ma du ơi. Ga la la, sa phi sa ngua ô. Sai mơ nhập khảu tên phúc bơng sa, khăn nọ vai mơ nhập khảu tên pha la bơng sa ơi. Khảu ve au tong mai mu sa, ván khăn au tong nang mu hao ơi. Khảu ve au tong mai mu hao đa pa, ván khăn au tong nang mu sa đa du. Sẻ au siêu lê mơ khăn thái tang a lung, sẻ au siêu pang pay khăn mơ tang sa. Sẻ au siêu lê ma khăn sa sẻ lô tu sa, sẻ chao chiêu pang ma tăn na tết đô tua bân. Sê lê mơ phăn ti sa la kheo, sê pang phai căn na têu pha bơ. Cheo chiêu lê khăn tu mok lăm a lăm a, chiêu pang khăn tu lăm la ngai ngai. Sê lê khăn đao đi, sê đa khăn a, sê pang khăn sa bản sê đi. Sê đi, pô thao o, bi a đang a, pô chao qua đang tu, kim tam pi la đi tu. Sê đi nao qua cung bi a đang, đang năm cha ya i tô, 38 pi la đi tu. Sê đi đang qua cung bi a đang, đang năm cha lăm nhẹ tu, 14 pi đi tu. Ba nai nang mi la pe đa tai a ta, bơ nai nang mi la pe đa kẹo tai đu. Ba pao đo đai đi coi a ma, sai đau sa đai phăn na coi lang. Cu au khăn ét khăn nhị khăn iu khăn a ta. Sang đi mà đôi ta khăn a chu, khăn a chu. Khăn ơi là cô về học số cả đau đi à. Cô về cả đau đi hôn nhô. Mà ác khai tao khai xê ta. Theo theo đi cả đau đi. Cả đau đi đã qua. Xê đi pay la đa khai bụi chăm ma xê pang pay la đa khong bụi quai. Xê au thong lê ma tưng cốc mây chăm, xê au thong pang ma khâu đăm cha khên na. Xê lê ma tơi phủ đăm phơn tơi mương đăm tổ cô đăm dư dang cha xe kỳ ô. Ngoi cân rô nư cuông khao sắp tơ pô đăm hù lộc rô tinh va khao ư săng. Em ơi, thế là trong đấy nó có hát lượn không? Đây, bà mới chắc phải mà phải cái thứ phân thổ nữa. Mà phải cả cô hẹn đến chắc bà mới. Phải cái thứ phép thổ nữa bà mới chắc phải. Phải nhanh lại ô, đẩy ô, đẩy ô. Nhiều lắm rồi. Hôm qua đi về tắm qua đi về mẹ tắm. Hôm qua đi đâu ban đêm. Mấy ngày không được gội đầu thì là gội đầu. Chị nói gì em không hiểu rõ chuyện. Bảo là ở trong thế nó có hát xì không? Hát xì lấy vía không em ơi? Cái bọn của chị là cứ hay hát xì lấy vía ấy. Không phải hát xì lượn như đi chợ đâu, hát xì then đấy. pay lông páo lảu ăn nà pay mưa cô khảu than nà pay au nắng lông bảng bông au pay. Pay mưa nắm lông cô khíp ngân pay au khíp đôi bấm bảng. Đúng rồi, khác người khác mà. Khác người nó khác dòng, nó khác làng mà em. Ở trong đây bây giờ làm cái gì à em ơi? Không bị nọp tôi, tôi lủng thớt với. Bà song bà tôi, tôi lủng thớt với, song bị nọp à, tôi phải làm con tôi lủng với. Làm con à. Tôi hỏi mi hẳn con hả nè. Tôi hỏi lòng sen song bà này con hả. Được cái này mẹ. Sao có cả ha, nó hẳn phải giàu thẳng mà bắt. Con mà đây phải khổ lại nè. Lúc hơi nó hẳn xe hẳn con á. Này à, bé nó mi phung ấy, nó các bạn. Nó phải thẳng ban con phải đến đi. Chị à, chuẩn bị hái cà phê rồi. Hái được nhiều cà phê có nhiều tiền đây, điện cho hai mẹ con chị đi vào hè. Nha em nhá. Nọng hăn pay hết pang nè, đi dả măn pay quảng, chăng sư ăn thu, sa thưng ăn tỉ. Dả măn nặng cọ thu khảu lai sung hăn cọ nả, nọng ba pay nè. À, ba ơi, pay nè, lau thử hết pay nè, ba nè, mi măn à. Mi đảy ơ, lục nam. Nọng hăn lăng chép ơ. Nặng hay để pên lục hồi á, lục hồi mà nặng chẻ, nặng chẻ, chiều nay nặng nắc bỏ mẹ, tưng tưng mi tưng đảy. Sự ra đó. Lục Hậu à? Chắc đấy. Pà là. Khảu lu chế khảu a ba, tai mà păn cay ba, là khảu mô. Pà là mẹ, mẹ. Pà là mẹ cái nào à? Khảu mơ. Khảu mơ nắng ba kin lâu. Nong nhi mai mi ốc pà là. Nong khân ma hưng nha nong nhăn mi ốc đê mi chắc khân na tù khân na ya ma nè. Pay mơ liêu yo bô đê ka tê pay. Chiu. Mi chắc mà. Tê tê là tu năm năm. Cậu con trai, đây. Mi đi phải ra bơ. Dù hơn nó quay lo, bởi vì nó. Pên tê là pà là mẹ kì là mẹ vắng lắm. Nong là kiểu là năng khay bón pê lu ya. Thế là xin này, bà bên đây nong sắp chắc bà là cứ khởi bà, cứ lăng ấy. Đó khởi bà năng đi là. Đây, thái lại nó kiểu càng bị chắc. Nong lúc hồi. Nong lúc hồi nong chỉ chắc, bà này chỉ chắc bằng pin thôi. Chắc có bằng pin à. Có bằng pin thái à đâu. Có bằng pin à lúc hồi.